Bazzi Bazzi Hai visto? 4-1 al Toro Debutto stazionale E vai Bazzi Ci sei? Hai visto? Sei contento Bazzi? Bazzi? Sì Bazzi lo so Tu lo sapevo che tu non avevi fiducia Nella squadra del Michel Non sei sportivo Tu non va bene questi colori vero? Ammettilo E si Gravo che sei Ma guarda te oh Che tifoso che sei Mamma mia Tu non sei coltivo E ci sto E ho diritto Scontroso Eh Bazzi Ma come ci Ma guardati Ma guardati Come ci sta godendo Eh? E questo è fattro pere Ci sta godendo tanto eh Vero? Ma eh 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 Sei sempre pronto a salire sul carro Su e giù Su e giù Eh? Ma che esempio dai eh? Oh eh? Scusa me ne vado Me ne vado Ciao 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 Scusa! Scusa mi è veri Esti Sono Speciale Scusa